Tesalonikabii aklɛŋklɛŋ wolo yitso 4, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 12. Nyɛhia shi yɛ krɔŋkrɔŋfeemɔ kɛ suɔmɔ mli. Naagbee lɛ, anyɛmimɛi, nyɛkase yɛ wɔŋɔɔ bɔ ni sa akɛ nyɛba nyɛjeŋ, ni esa Nyɔŋmɔ hiɛ. Nyɛmiifee nakai, shi wɔmiikpa nyɛ fai, ni wɔmiiwo nyɛ ŋaa yɛ Nuŋtsɔ Yesu mli akɛ nyɛfee ni ateke nɔ fe tsutsu lɛ. Ejaakɛ nyɛle kitai ni wɔwo nyɛ yɛ Nuŋtsɔ Yesu mli lɛ. Ejaakɛ enɛ ji Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii, no ji nyɛhetsemɔ, akɛ nyɛtsi nyɛhe kɛjɛ ajwamaŋbɔɔ he, ni nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ ale lɛ diɛŋtsɛ eŋa lɛ hiɛmɔ yɛ hetsemɔ kɛ woo mli, jeee yɛ akɔnɔ hiɛdɔɔ mli, tamɔ bɔ ni jeŋmajiaŋbii ni leee Nyɔŋmɔ lɛ feɔ lɛ. Ni mɔ ko akatɔ enyɛmi nɔ ni eye lɛ amim yɛ sane nɛɛ mli. Ejaakɛ enɛɛmɛi fɛɛ ahe oweletɔlɔ ji Nuŋtsɔ lɛ, tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ wɔto, ni wɔye he odase lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ tsɛɛɛ wɔ ehaaa nyaŋemɔ nitsumɔ, shi moŋ ha hetsemɔ. Hewɔ lɛ agbɛnɛ, mɔ ni kwaa tsɔɔmɔ nɛɛ lɛ, jeee gbɔmɔ ko ekwaa, shi moŋ Nyɔŋmɔ ni kɛ Mumɔ Krɔŋkrɔŋ lɛ haa nyɛ lɛ. Shi nɔ ni kɔɔ nyɛmimɛi asuɔmɔ he lɛ, ehiaaa akɛ aŋma nyɛ. Ejaakɛ nyɛ diɛŋtsɛ lɛ, Nyɔŋmɔ etsɔɔ nyɛ akɛ nyɛsumɔsumɔɔ nyɛhe. Ejaakɛ nyɛfeɔ nakai hu nyɛhaa nyɛmimɛi fɛɛ ni yɔɔ Makedonia muu lɛ fɛɛ lɛ. Shi wɔmiikpa nyɛ fai, anyɛmimɛi, akɛ nyɛfee kɛteke nɔ fe tsutsu lɛ. Ni nyɛkɛfea nyɛ oti akɛ nyɛaahi shi dioo, ni nyɛkɛ nyɛhe akawo mɛi asaji amli, ni nyɛkɛ nyɛniji atsu nii, bɔ ni wɔwo nyɛ kita lɛ, koni nyɛjeŋba afee mɛi ni yɔɔ sɛɛ lɛ fɛo, ni nɔ ko nɔ ko akahia nyɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi 18. Gbohii kɛ hiɛkãalɔi yɛ Nuŋtsɔ lɛ baa be lɛ mli. Shi anyɛmimɛi, wɔmiisumɔ akɛ nyɛle mɛi ni ewɔ lɛ ahe sane, koni nyɛkaye ŋkɔmɔ tamɔ mɛi ni eshwɛ ni bɛ hiɛnɔkamɔ ko lɛ. Ejaakɛ kɛ wɔheɔ wɔyeɔ akɛ Yesu gbo ni ete shi lɛ, belɛ nakai nɔŋŋ Nyɔŋmɔ baatsɔ Yesu nɔ aŋɔ mɛi ni ewɔ lɛ hu afata ehe kɛba. Ejaakɛ wɔmiikɛɛ nyɛ enɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ wiemɔ naa akɛ, wɔ mɛi ni wɔhiɛ kamɔ ni wɔbaashwɛ yɛ Nuŋtsɔ lɛ baa be lɛ mli lɛ, wɔtsɔŋ mɛi ni ewɔ lɛ ahiɛ. Ejaakɛ lɛ Nuŋtsɔ lɛ diɛŋtsɛ baakpeleke shi kɛjɛ ŋwɛi yɛ oshebɔɔ mli, ni ŋwɛi bɔfo nukpa gbee kɛ Nyɔŋmɔ tɛtrɛmantɛrɛ baagbɛɛ, ni gbohii ni yɔɔ Kristo mli lɛ tsutsu baate shi. No sɛɛ lɛ, wɔ mɛi ni wɔhiɛ kamɔ ni eshwɛ lɛ, aaasha wɔ kɛ amɛ fɛɛ yɛ atatui amli kɛaatee Nuŋtsɔ lɛ kpeemɔ yɛ kɔɔyɔɔ mli. Ni nakai wɔkɛ Nuŋtsɔ lɛ aaayahi shi daa. No hewɔ lɛ, nyɛkɛ wiemɔi nɛɛ ashɛjeshɛjea nyɛhe mii. Hallelujah. Tesalonikabii aklɛŋklɛŋ wolo yitso 5, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 11. Nyɛsaa nyɛhe nyɛtoa Nuŋtsɔ lɛ baa lɛ. Shi anyɛmimɛi, nɔ ni kɔɔ gbii lɛ kɛ bei lɛ ahe lɛ, ehiaaa akɛ aŋma nyɛ. Ejaakɛ nyɛ diɛŋtsɛ nyɛle krɛdɛɛ akɛ Nuŋtsɔ lɛ gbi lɛ baaba tamɔ julɔ baa nyɔɔŋ lɛ. Ejaakɛ be mli ni amɛaakɛɛ akɛ, wɔyɛ hejɔlɛ ni wɔyɛ shweshweeshwe lɛ, no mli nɔŋŋ hiɛkpatamɔ aaabatua amɛ trukaa, tamɔ kɔɔmɔ tuaa yoo ni hiɛ musu lɛ, ni amɛjeŋ mli kɔkɔɔkɔ. Shi anyɛmimɛi, nyɛ lɛ nyɛbɛ duŋ mli ni gbi lɛ aaabati nyɛ shi tamɔ julɔ. Ejaakɛ nyɛ fɛɛ lɛ labii ji nyɛ kɛ shwanebii hu. Wɔjeee nyɔɔŋ loo duŋbii. Belɛ no hewɔ lɛ, nyɛkahaa wɔwɔa tamɔ mɛi ni eshwɛ lɛ, shi moŋ nyɛhaa wɔshia kpe ni wɔhiɛ aka shi. Ejaakɛ mɛi ni wɔɔ lɛ, nyɔɔŋ mli amɛwɔɔ, ni mɛi ni tɔrɔɔ daa lɛ, nyɔɔŋ mli amɛtɔrɔɔ. Shi wɔ lɛ, akɛni shwanebii ji wɔ hewɔ lɛ, nyɛhaa wɔhiɛ akaa shi, ni wɔwo hemɔkɛyeli kɛ suɔmɔ dama lɛ, ni wɔbumɔ dade fai ni ji yiwalaheremɔ hiɛnɔkamɔ lɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ etooo wɔ ehaaa mlifu, shi moŋ ha yiwalaheremɔnamɔ kɛtsɔ wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo nɔ, mɔ ni gbo wɔhe gbele koni wɔhiɛkamɔ jio, wɔwɔ jio, wɔkɛ lɛ ahi shi lɛ. Hewɔ lɛ, nyɛshɛjeshɛjea nyɛhe mii, ni mɔ fɛɛ mɔ aha enaanyo nane amɔ shi tamɔ bɔ ni nyɛfeɔ lɛ. Kɛjɛ kuku ni ji 12 kɛyashi naagbee. Naagbee ŋaawoi kɛ ŋamɔi. Shi anyɛmimɛi, wɔmiikpa nyɛ fai akɛ nyɛle mɛi ni tsuɔ nii yɛ nyɛteŋ ni amɛyeɔ nyɛnɔ onukpa yɛ Nuŋtsɔ lɛ mli, ni amɛwieɔ amɛtsɔɔ nyɛ lɛ. Nyɛbua amɛ naakpa diɛŋtsɛ yɛ suɔmɔ mli, yɛ amɛnitsumɔ lɛ hewɔ. Nyɛhaa hejɔlɛ ahia nyɛteŋ. Ni wɔmiikpa nyɛ fai, anyɛmimɛi, nyɛwiea nyɛtsɔa hejɔlɔi lɛ, nyɛwoa gbeyelɔi lɛ ekãa, nyɛwaa mɛi ni yɔɔ gbedee lɛ, nyɛtoa nyɛtsui shi nyɛhaa mɛi fɛɛ. Nyɛkwɛa ni ahia, koni mɔ ko kɛ efɔŋ akato efɔŋ najiaŋ, shi moŋ daa nɛɛ nyɛnyiɛa ekpakpafeemɔ sɛɛ nyɛhahaa nyɛhe kɛ mɛi fɛɛ. Nyɛnaa miishɛɛ daa, nyɛsɔlea ni nyɛkafɔa, nyɛdaa shi yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli, ejaakɛ enɛ ji Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii yɛ Kristo Yesu mli yɛ nyɛgbɛfaŋ. Nyɛkagbea mumɔ lɛ, nyɛkagbea gbalɛi lɛ ahe guɔ. Nyɛkaa nii fiaa nyɛkwɛa, ni nɔ ni hi lɛ nyɛmɔa no mli. Nyɛtsia nyɛhe kɛjɛa nɔ fɛɛ nɔ ni hiɛ efɔŋ su lɛ he. Shi hejɔlɛ Nyɔŋmɔ lɛ diɛŋtsɛ aaatsuu nyɛhe kwraa kɛmɔ shi, ni eto nyɛmumɔ kɛ nyɛsusuma kɛ nyɛgbɔmɔtso muu lɛ fɛɛ ni shwamɔ ko akahi he yɛ wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo baa be lɛ mli. Anɔkwafo ji mɔ ni tsɛɔ nyɛ lɛ, ni eeefee hu. Anyɛmimɛi, nyɛsɔlea nyɛhaa wɔ hu. Nyɛŋaa nyɛmimɛi lɛ fɛɛ kɛ naashwɔmɔ krɔŋkrɔŋ. Miikã nyɛ Nuŋtsɔ lɛ kita akɛ nyɛhaa akanea nɛkɛ wolo nɛɛ atsɔa nyɛmimɛi lɛ fɛɛ. Wɔ-Nuŋtsɔ Yesu Kristo dromɔ lɛ kɛ nyɛ ahi shi. Hallelujah.